Bon, mi ta kere nos a tin prome un CC y despues un openbare vergadering. Sowieso e ta un proceso largo, no desconoci den comunidad. Pais Aruba echt tin mester di un persona pa bay dirigi transicion di energia, problemanan cu infrastructura y mas cu claro e esaki a worde papia interno. Mi ta kere e ta obvio cu e prome scogencia lo tabata ta señor Mike de Meza, si e ta e candidato pa partido di avp, pa formateur tambe. Cosnan a cana manera nan a cana y despues di un beraad interno a yega na escogencia pa señor Baba Herdé, un persona cu un trayectoria largo den politica y mi ta kere cu mirando e situacion, mirando tambe cu e lo ta un persona cu ta di transicion, e candidato cu actualmente ta e persona cu esun mas adecua na e momento aki, mirando tambe cu el a pasa screening. Mi ta kere cu actualmente nos mester bay over na solucion. Pais Aruba a kier wak cambio y eynana nos ta. Awo, señor Herdé ta pone eynana, pero e ta pa un termino cortico, largo of no ta determina ainda? No, manera nos tur sa, señor Mike de Meza, colega Mike de Meza ta pasando den e situacion aki caminda cu tin cu bay corte ainda. Y mi ta kere ta biba den cada un di nos curason, den fraccion, kere den cocolishi tambe cu señor de Meza ta e candidato di preferencia y di locual cu nos a comprende ta tambe cu señor de Meza el a exprese tambe cu e lo kier y lo bay bringa esaki te na final y esey ta locual cu nos ta Nos ta kere tambe, p'esei tambe nos ta kere ku esaki ta e desishon na e momento aki mas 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 prudente, pasobra na e momento ku e kaminda ta liber pa señor de Meza por bin bèk, e orinanan esei lo por ta e kaso tambe. Awor si korte no duna na su fabor, kiko lo pasa e ora? Boso nan a papia riba esei tambe? Manera ta bisa, we will cross that bridge ora nos yega einan. Aktualmente esaki ta e desishon pa bo.